Prenez place sur le monticule et bienvenue dans First Pitch, le podcast MLB des équipes de The Playoff FR. Le podcast, le calendrier de la vente de The First Pitch. Et oui, aujourd'hui, nouvelle case, dernier jour. Alors, on y va pour une petite case bien sympa. Après le cinéma, je vous emmène côté musique. Et quand le baseball se met à chanter, c'est quelque chose. Il y a des gestes qui définissent un sport. Au baseball, il y a un swing, un lancer, un silence avant l'impact. Et puis, il y a une chanson. Depuis plus d'un siècle, au cœur de la 7e manche, les stades américains se lèvent, presque instinctivement, peu importe le score, peu importe le rival. Pendant quelques minutes suspendues, tout le monde chante la même chose. Take me out to the ball game. Take me out with the crowd. Buy me some peanuts and cracker jack. I don't care if I never get back. Let me root for the home team. If they don't win, it's a shame. For it's 1, 2, 3 striker out at the hot ball game. Magnifique interprétation, n'est-ce pas? Bon, c'est un rituel devenu si naturel qu'on en oublie parfois l'étrangeté. L'hymne officieux du baseball a été écrit par 2 hommes qui n'avaient jamais vu un match. En 1908, Jack Northworth, parolier de Tin Pan Alley, âgé de 29 ans, traverse New York en métro. Sur le quai, une affiche attire son regard. Baseball Today, Polo Grounds. Il n'y a ni match sous ses yeux, ni stade, ni public, juste une idée. Sur un bout de papier, Northworth esquisse l'histoire de Kathy Casey, une jeune femme atteinte de fièvre du baseball. Quand son prétendant l'invite au théâtre, elle refuse net. Si rendez-vous il y a, ce sera au stade. La mélodie est confiée à son ami, Albert Van Tilzer. La chanson est interprétée par l'épouse de Northworth, Nora Baines, puis enregistrée par Edward Meekers pour Edison Records. Très vite, les partitions se vendent par milliers. Les cinémas la diffusent pendant les entr'actes. Paroles projetées à l'écran, public invité à chanter. Un tube est né. Ironie de l'histoire, ni Northworth, ni Van Tilzer n'ont encore mis les pieds dans un ballpark. Van Tilzer assistera à son premier match en 1928. Northworth attendra 1940. Mais la chanson, elle, a déjà trouvé sa place. On ne sait pas exactement quand Take Me Out to the Ball Game entre pour la première fois dans un stade de baseball. Les historiens situent une exécution documentée lors du Game 4 des World Series de 1934, après une première apparition dans un match lycéen à Los Angeles la même année. À partir de là, la tradition s'installe lentement, sans décret officiel, sans règles écrites, comme souvent au baseball. La chanson traverse les décennies, les guerres, les mutations sociales. Elle est reprise, parodiée, filmée. En 1949, Hollywood s'en empare avec Take Me Out to the Ball Game, un musical MGM réunissant Gene Kelly et Frank Sinatra. En 1958, la MLB offre à Northworth un laissez-passer à vie en or, comme une reconnaissance tardive. En 2001, la Recording Industry Association of America classe la chanson 8e parmi les Songs of the Century. En 2010, l'enregistrement original d'Edgar Meeker entre au National Recording Registry de la Library of Congress. Et pourtant, la plupart des fans ne connaissent que le refrain. Les couplets racontent Kate Casey, qui connaît les joueurs par leur prénom et invective l'arbitre, good and strong. Se sont peu à peu effacés. Peut-être parce qu'ils sont écrits à la 3e personne, parce que le baseball, au fond, préfère le cœur au récit individuel. En 1927, Northworth réécrit même les paroles. Katie devient Nellie Kelly. Coney Island remplace le théâtre. Le refrain, lui, reste intact.
intouchable. À Chicago, la chanson prend une dimension particulière. Dans les années 1970, le propriétaire fantasque Bill Vick tend un piège affectueux à son commentateur radio, Harry Carey. Carey chante la chanson dans sa cabine pour lui-même. Vick ouvre le micro. Le stade entend tout et chante avec lui. Quand Carey rejoint les Cubs en 1982, la tradition le suit. À Wrigley Field, Take Me Out to the Ball Game cesse d'être une bande-son. Il devient un moment partagé, parfois faux, souvent excessif, toujours sincère. En 2008, pour le centenaire de la chanson, Topps lui consacre une carte commémorative. La même année, le Hall of Fame expose la feuille originale griffonnée par Northworth. Cette étincelle naît dans le métro. Aujourd'hui, la chanson résonne bien au-delà des stades américains. On l'entend dans les ascenseurs japonais, dans le métro de Tokyo, à Korakuen Stadium, près du Tokyo Dome. Elle traverse les langues, les cultures, les générations. Peut-être parce qu'elle dit quelque chose de fondamental. Le baseball n'est pas seulement un jeu, c'est un lieu où l'on se retrouve. Chaque septième manche, quand les voix se mêlent, les rivalités s'effacent un instant, les statistiques se taisent et le sport se souvient de ce qu'il est, une histoire chantée. Voilà, take me out to the ball game, take me out to the crowd. Allez, je vous la laisse, une petite version. Et voilà, c'est sur ça qu'on se quitte et sur cette case. Je vous retrouve tout de suite pour la prochaine case. Et attention, ça va dépoter. Allez, joyeux Noël à tous et puis bon réveillon.